Se han cumplido 60 años sin Ernest Hemingway, el hombre que usaba su dolor para escribir hasta que fue demasiado y se suicidó en 1961 a los 62 años. Era autor de obras como El viejo y el mar y París era una fiesta. Ganó el Premio Nobel de Literatura en 1954. Supo decir: si nuestros padres son la vara con la que nos medimos, vivir a la sombra de un padre suicida equivale a viajar por una carretera llena de baches en un camión cargado de nitroglicerina. Esto había afirmado cierta vez Ernest Hemingway, el hombre que la mañana del 2 de julio de 1961, hace 60 años, se pegó un tiro en la cabeza con su arma favorita en el living de su casa, en Idaho, en el oeste de Estados Unidos. Era domingo. Ese hombre, que además odiaba a su madre por haberlo criado como a una nena, fue uno de los más relevantes novelistas y cuentistas del siglo XX. En apariencia, Ernest Hemingway tenía todo lo que un periodista y escritor desearía tener. Desde la publicación de Adiós a las armas, 1929, sus libros se vendieron como pan caliente. Por quien doblan las campanas, 1940, una novela de cerca de 500 páginas, fue un hito en su carrera al punto de ser considerada un clásico de la literatura estadounidense. Nacido en Illinois, 1899, el mismo año que Borges, qué casualidad, obtuvo sin embargo lo que el argentino se le había negado. 1954, un año después de haberse hecho con el Pulitzer por El viejo y el mar, llegó a conquistar el Premio Nobel de Literatura. Escribió 7 novelas, 2 obras de no ficción y 6 colecciones de cuentos cortos. La más famosa de ellas es París era una fiesta, un libro autobiográfico que apareció 3 años después de su muerte, en diciembre de 1964. Pero parece que nada es suficiente cuando acechan los fantasmas del pasado. Ni los litros de mojito en la bodeguita del medio, ni los cientos de daiquiris en la Floridita, ambos bares cubanos frecuentados por el escritor, ni el derrocho de martini seco del bar del Ritz en París pudieron jamás ahogar aquel fuego. Un fuego que llegaba desde las profundidades de su historia de hijo de ese padre, también suicida, que descargaba su furia sobre él cuando no la canalizaba en la caza o en la pesca. Ernest Hemingway había heredado de su progenitor el gusto por ese funesto deporte. Es así que daba curso a aquella violencia inconcebible y decía: he pasado mucho tiempo matando animales y peces para no matarme a mí mismo. Había confesado una vez: ese tormento es el mismo que acaso se manifestaba en su carácter difícil, en sus fluctuantes estados de ánimo. Se dice que pasaba de la depresión a la euforia, sin explicación alguna. Ese trauma infantil de haber sido la muñequita holandesa de su madre, así lo llamaba ella, y que conjuró a fuerza de una feroz misoginia, es el que sosegó con rudeza e hidalguía. Ese pesar es quizás lo que lo llevó a mostrarse temerario. Así fue protagonista de escenas heroicas y arriesgadas, tentando siempre a la muerte. Participó de las 2 guerras mundiales y de la Guerra Civil Española. Sobrevivió al día D y a las balas del franquismo, aunque quedó con secuelas físicas y psíquicas que marcaron su vida. La misma impronta aguerrida supo imprimir en toda su obra. Algunas de sus citas célebres nos ayudarán a conocerlo. Una dice:
El hombre que ha empezado a vivir más seriamente por dentro, empieza a vivir más sencillamente por fuera. El secreto de la sabiduría, del poder y del conocimiento es la humildad. La gente buena, si se piensa un poco en ello, ha sido siempre gente alegre. Se necesitan 2 años para aprender a hablar y 60 para aprender a callar. Todo, lo bueno y lo malo, deja un vacío cuando se interrumpe. Pero si se trata de algo malo, el vacío va llenándose por sí solo, mientras que el vacío de algo bueno solo puede llenarse descubriendo algo mejor. Conocer a un hombre y saber lo que tiene en la cabeza son 2 asuntos distintos. El talento consiste en cómo vive uno la vida. La obra clásica es un libro que todo el mundo admira, pero que nadie lee. El hombre tiene corazón, aunque no siga sus dictados. Jamás pensés que una guerra, por necesaria o justificada que parezca, deja de ser un crimen.